doctor report nainani hinwi thangwi tongo. Report naui bung siri kapha sing ta phunuknani bagwi. Mankha report iko. Borok bangmani, borok bangmani. Iko injection rwjagwi ma tongo. Bisi mala rwrwk rarak wng tongbai khe bo sabai. Iko aro naidi tamo. Muphuk bwsa. Sinaro muphuk tongo kotor kotor. Kotor kotor nukjago do, tini khe bwsa nugo, narima kharka kharka. Hi. Ma, hap thangkha. Khorang khwnaui. Thaiching oro aswk tongmo sina. Habwi thangkha tei bisingo. Sinaro muphuk kotorma tongo, agi bo nukha. Man, jephru phano nugo, nugo kotorma kotorma tongo oro muphuk. Waisa nukha, waisa nukha, aswk thwi tong. Hwnkhe tabuk phano bol nogo ta. Oro tongbo. Hakor oro gana gini nwnga. Ang oro aswk, oro aswk nogo sip sip aswk tongma se nuhu. Ma tungma juda tini markhe tungmani tungmani. Thanglai sinai chwng tabuk hwnkhe Agartala o. Teisa ma thangjaonai. Thangphuru khe hailai tei patak ma thang current rok kwrwi nang tongo oro. Khunju se khasing wari rijak ang. Sama marung tong suka bo grand ma saikha. Khasing wari. Amo thangnai tini amani, amani doctor phunuknai. Amano ta tini bini report mankha miya. Gam bagwi thanglai sinai khe thang tabuk. Jam swngan Khairpur o, Khairpur tis thang. Bag nalai tong. Wngkha oro no to. Ang tin thang. School o borok tongo. Sokphaikha chwng Rani Bazar jora, ama Rani Bazar, tini bazar, tini bazar khai thangnai hinwi sao hwnkhe oro bathak laio ka, theken theken wng suka tini. Thanda nwngwi na gana tung suka, tamjani tungkha, aswk tam tam tong. Jeera twist. Tango jeera twist. Mani gathok chwng. Cha nwng tonglai oro, ama khe hati khaina thangkha. He, gom chara ko. Hwnkhe yang ang kisa swnam sini norok bai ang kaisa easy and fun game share khaina muchungo, hwnkhe phaidi nai nailai ano bomtwi. तो गाइस, ये आ गई जी हम गेम। एंड देखो, यहाँ पे एंटर होते ही आपको बहुत ज़्यादा ऑफर्स देखने को मिलेंगे। जैसे कि जब आप फर्स्ट डिपॉजिट करते हो तो यहाँ पे आपको 100% ऑफर मिलेगा। एंड अगर आप अपने फ्रेंड्स वगैरह को शेयर करते हो तो यहाँ पे आपको इसका भी मिलेगा। यहाँ से आप सिंपली रिचार्ज कर सकते हो जितना भी आप चाहो। फिलहाल हम चलते हैं जी गेम में, dragon versus tiger. And यहाँ पे मैं आपको लाइव प्रूविंग करके दिखाऊंगा, ठीक है। तो पहली बेट यहाँ पे हमने स्किप करी क्योंकि ये पहली लगी थी। एंड यहाँ पे देखो, सेकंड बेट भी हो रही है, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको लाइव प्रूविंग करके दिखाऊंगा, ठीक है। और यहाँ पे तगड़े वाला विन करके भी दिखाऊंगा। तो यहाँ पे देखो, फिलहाल हम बेट लगाने वाले जी टाइगर पे 1000 रुपीज़। टाइगर पे मैं लगा लीजिए 1000 रुपीज़। फिलहाल देखते हैं क्या कुछ होगा यहाँ पे, ठीक है। एंड 10 एंड क्यों, देखो भाई साहब, हमारी पहली बेट यहाँ पे विन हो चुकी है, 950 का हमारा प्रॉफिट हो गया है। एंड हमारी टोटल बैलेंस है 1950 रुपीज़। तो फिर से और एक बार मैं पूरे का पूरे अमाउंट लगाने वाला हूँ इस टाइम भी, वो भी ड्रैगन पे, ठीक है, क्योंकि मैं पूरा श्योर हूँ कि ड्रैगन आके। बाकी बहुत ज़्यादा आसान गेम खेलने, आप भी जाओ, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए, आप भी डाउनलोड करो ना, गेम खेलो। एंड देखो, क्यों एंड 8 एंड भाई साहब, फिर से और एक बार हमारा प्रॉफिट हो गया। तो तगड़ा वाला यहाँ पे प्रॉफिट हो रहा है, आप भी जाओ, आप भी गेम डाउनलोड करो एंड ढेर सारे पैसे कमाओ। All the best. Hwnkhe iko nukha na bwswk easy khe thwngwi rang kamai khai man, hwnkhe norok bo thwngna muchungkha hwnkhe comment o apps link o habwi download khai thwngwi mano. Tabuk thanda nwng paimani hinda, tabuk charge nwnglai kha. Mai chai phitiya bo, ang bai thokokjago ang khe mai chakha ta, bar mai chaya tong. Cha nwngbai khe chwng, ang se chwng hai ama chwng ama khe bazar hati khai tong khe ta bazar khai chwng chwng khe cha nwng tonglaio ama nwngya bwla. Hwnkhe tabuk khe chwng hai guri nai tonglai bazar. Siring siring sa. Waisa phano oro bazar rok ma khaiya kho chwng. He da. Bazar saisi maya hai guri tonglai Rani bazar. Kotorma khai. Chwng kun sai maya hai guri tonglai na. O jaga siya hai khe. Oma bazar rok nga. Sai maya ba. Bazar ayang waisa bo biyang jano. Ama bazar ayang bazar phaising thango. Kisa bazar guri phailaikha. O jaga se bag berai mara phaisio philukmani. Ama tei phaiya kho hwnkhe thanda nwng tongkha. Ani thanda kutung, thanda kutung dalogwi se wng tongsio. Mwkhang mijil suka. Tungsuka, tungsuka hwnkhe. Manung suka tungmani theli ama. Orsa haini aswk ma tonglai tungmani. Mwkhang naila kolom te haini chwrai suku. Phunuk jega jega ibo na khe na tongai tei phaliya ama phone khaisa suka dati bai kiri nai. Mai chiya khe se tong sin tubo kolom tong maliya nai. Ma tung suka tung suka tinta mas tung ko. Mane satung khe tung ya do. Hai phano tamo jano salsi ibo ma kheno. Khunju bo hajing warjak man biska suka tungma bai ako bai tibo. Iko hai khe ama. Thang sinai jabole. Nogo sokpai se thanda wngwi sio. O jaga khe nok thanda wngwi tongma ba nogo phai kisa rok ma thanda wngkha. Eng borok bai. Bidi naikhe. Tabukhe ang doctor report nainani hinwi thangwi tongo. Report naui bung siri kapha simi ta phunuknani bagwi. Tei sokpaikha iko ang. Ma borok bangmani tini khe sokpaikha ang. Mankha report iko. 6ta o phaikha hinso. Swngmani hingkhe 6ta o thangsini khe amani twlangwi. Report phunukmani. Sokpaikha nogo ang. Thang tongo chwng doctor naijaknani report phunuknani. I ukulok ukulok ama phai tong. Borok bangmani borok bangmani. Nogo phai phikha chwng. Ah jaga borok bangma borok bangmani. Hinkhe tabuk phano doctor phaiya kho, tabuk 7ta tamno naithok kha do, 7ta ni simi se doctor phaiya no hinkhe borok bo kwbangma. Hinkhe ba rilai nai hinsa hinkhe chwng ulo 8ta 8:30 phaisingo thangsinai khe nok gana se hinkhe ba ulo thangano hinwi phai phikha ta chwng datino. Borok bangmani phatar phutur borok kuplung. Hindi tho, thangkha khe 8ta tam tongkha. Thang tonglai phikha se. Iko injection rwjagwi ma tongo. Bisi mala rwrwk rarak wng tongbai khe bo sabai. Kirima nangkhe suji kotorma nugwi no yang suji bangmani. Tira sama. Tei duita tongkho. Next 4 din por kaisa, tei kaisa hwnkhe o aphuru sanai ta, saimaya kho. Thwi siro habai man saiman ta, bini thwi se kwrwi wngo. Ang bagwi se injection ma rwjago. Sugar kisisa barjak, kunu khai nangya, exercise rok khai khe bithi rwya ta sugar hwnkhe. Exercise rok rwkhe no, exercise rok khai khe no thik wng thangnai hinso. Thwi kwrwi bagwi bokhorok mihimjago ta. Aboni bagwi simi injection ma rwjago. Ang khe oro achuk achugwi naising tong. Paina lerna pobo, gonta kaisa rok nangnai hinso hwnkhe. Tini hwnkha hwnkhe next day se. Miya chwng naijagwi thangkha, hor wngsukha naijakmani. Hinkhe miyano injection rwnai hin tongmani, miya maliya injection, hinkhe tini rwjak phaikha ta, hwnkhe sugar test khaimani report bo phunukma nango tini. Report bo phunukha, tabuk omo rwjak bai khe hinkhe paikha ta. Omoni pore tei 4 din pore tei kaisa ma rwjaknai. Tinta rwo injection. Paikha re paikha. Tira ma lun nan jana ma. Belai da sa. Tira sa. Omo risk tongpha, am bagwi doctor no ma rwphu. Nurse rok rwya ta. Tho. Mwkhang rok muru marang ma thangbai kha. Injection kongsa buino tei kongsa nana kirijagwi tongo tabuk. Sokpaikha chwng nogo, bo khe bazar thang phaio. Yang ulubiya kumun kumun pai thangbaio. Bazar kunu kwrwi hinwi se. Aswk tong phaibo tabuk bazar sokpai rok. 540. 540, sita. 500 tigi rang.